Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ veuꞈ deh taˍ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ July ha pa 7 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 4. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˇ nyi-oˆ. Haꞈ lo diˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ piˇ-oˆ. Chaw teˇ g'aˇ mawˬ tawˍ kaˇ bus law ciˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a pi ma teˇ g'aˇ chi kaˇ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh yawˇ geh huˉ taˍ ve yoˬ. A, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e k'ai le tehꞈ na laˇ ve ceˇ, daꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Mawˬ tawˍ kaˇ bus chi hk'aˬ htaˆ k'awꞈ laˬ tuˬ ne naˍ tehꞈ k'awꞈ na nyi laˇ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e ve naˍ baꞈ teˇ maˬ htaꞈ ciˇ gaˇ ve le, a pi-oˬ tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, naˍ baꞈ 55 ciˇ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ htaˇ chi hpaˇ k'oˆ piˇ, a pi-oˬ, yaꞈ sheh nawˬ ciˇ a leh yaꞈ la ve awˬ naˍ baꞈ 55 yoˬ vaˬ, htaꞈ ma te leh nawˬ yaꞈ e kuiˬ hpiˇ laˇ ve laˇ tehꞈ k'awꞈ na piˇ htaˇ, a pi ma chi k'oˆ ve, maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ bus hk'oˆ ciˇ a htaˇ ngaˬ mui kuiˬ hk'a leh cawˬ ve, mui kuiˬ teˇ hpaˍ biˇ a ve, chi pa taw teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ huˉ a ve cawˬ ve awˬ hk'aw lo, hkui sheh maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ juˇ fuiˍ htawˆ leh huˉ a ve cawˬ ve k'oˆ ma, yawˇ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ mui kuiˬ maˇ piˇ. Chi pa taw ngaˬ piˇ kaꞈ yawˇ chehˇ kuiˬ maˇ yuˬ. Lehˬ, aˉ naˍ ve pa taw maˇ yuˬ laˇ. Chi pa taw ngaˬ awˬ hk'aw leh yawˇ awˬ pon chehˇ kuiˬ g'a piˇ tehꞈ dawˇ leh, ngaˬ yaꞈ kuiˬ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, ngaˬ yaꞈ kuiˬ gaˬ-oˬ k'oˆ leh yaꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ yaꞈ la ve pa taw yaˇ paˍ yehˇ oˇ ve hkui sheh maˇ daꞈ ve chaw chi awˬ hk'aw leh yawˇ mui kuiˬ hk'a dehꞈ g'a k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Hkui sheh maˇ daꞈ ve yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ mui kuiˬ teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon, a shaꞈ mawˇ ve a pi ma teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ pon yawˇ maˇ dawˇ nyi leh shu awˬ pon yawˇ dawˇ nyi piˇ ve awˬ hk'aw lo, kaˇ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, awˬ yanˇ htaꞈ peunˍ ve sho ve awˬ hk'aw lo, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve nyi ma chi teˇ maˬ hk'aˬ ma haꞈ lo diˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ chi hk'e nyi, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi piˇ puiˉ ve nyi ma cawˬ chehˇ-aw laˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ lawn maˇ g'a dawˇ nyi tuˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi, yaꞈ hk'aˇ shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn dawˇ nyi k'oˆ ve. Nawˬ awˬ lawn teˇ nawˬ taˇ dawˇ nyi hteˇ, shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ heˆ le, shu hk'aˬ hk'e g'a caˇ heˆ le, shu hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ chehˇ heˆ le, shu chehˇ kuiˬ teˇ peuˬ chehˇ nyi, shu htaꞈ dawˇ nyi piˇ chi Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ 7:12 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, nawˬ awˬ to htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ htawˇ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ k'oˆ a ve law. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ lo diˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi ve maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, a shu yawˇ awˬ pon tiˉ dawˇ nyi ve chaw, a shu yawˇ hpehꞈ sha k'o yaꞈ piˇ-oˆ tehꞈ dawˇ ve chaw, a shu yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a k'o yaꞈ piˇ-oˆ tehꞈ dawˇ ve chaw, a shu yawˇ te gaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ te leh, a shu yawˇ te gaˇ ve htaꞈ g'a te k'o nyi hk'aˇ suh ve chaw teˇ hpaˍ, chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, shu awˬ lawn maˇ dawˇ nyi puiˉ, shu ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ maˇ chehˇ puiˉ. Chi pa taw, chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ kaꞈ, Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ haꞈ lo diˬ ve, shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ awˬ pon dawˇ nyi ve chaw maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ awˬ pon yawˇ maˇ dawˇ nyi. G'uiˬsha dawˇ nyi ve lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ sha hpaˍ laˬ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ ve k'oˆ ve chi awˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, chaw yaˇ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi leh te taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5:7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ jaˇ ceˇ. Ngaˬ hui ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ maˇ nyi. Ngaˬ hui loˍ ve caˬ htaꞈ tiˉ yawˇ nyi chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ Eˍdenˍ hko hk'aw lo g'aꞈ tawˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ shaˍ guiˬ k'uˉ tawˇ feuˉ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ huˉ nehˬ veuꞈ a ve veuꞈ k'aˇ chaw maˇ nawˆ hpaꞈ tawˇ veuꞈ a ve. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ tiˇ pehˍ ve awˬ hk'aw lo Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ shaˍ guiˬ k'uˉ tawˇ feuˉ piˇ ve, yawˇ hkawˇ maˇ na leh, yawˇ hkeu leh yawˇ g'aꞈ k'oˍ a ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ k'awꞈ dawˇ nyi piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15, 22 te 24 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ pa hkawˇ maˇ na leh hpaw-e ve awˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ la ve htaꞈ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pon htoˇ veuꞈ k'aˇ maˇ dawˬ law, aˉ poꞈ ha puiˉ piˇ laꞈ, hkuiˉ nuˆ kaꞈ maˇ tcuhˉ law, hkuiˉ nuˆ ha tcuhˉ piˇ laꞈ, oˇ laꞈ peˍ kaꞈ maˇ cawˬ, laꞈ peˍ kaꞈ ha tcuhˉ piˇ laꞈ, caˬ chu taˍ ve yawˬ ehˉ haˉ dawˆ teˇ geh pawehˇ te a k'oˆ ve awˬ pa yawˇ nyi ma haˍ ve, yawˇ geh yuˬ mawˇ yuˬ tawˆ e leh hpaw-e ve yawˇ maˇ dawˇ nyi. Awˬ yaˇ paˍ tuꞈ hkanˍ leh awˬ yaˇ paˍ loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh dawˇ nyi ve awˬ pa k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon chi hk'e te dawˇ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, yawˇ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ a shu yawˇ awˬ lawn ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi k'oˆ ve shu ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Nyi ma teˇ maˬ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui kaꞈ yawˇ awˬ pon yawˇ maˇ dawˇ nyi. Chaw yaˇ awˬ pon ceh tiˉ yawˇ dawˇ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 1 te leh 22 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ ponˬ chiˇ veu laˇ leh, Hpiˇliˇpuˆ Kehˉsaˍriˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw pui teˇ maˬ awˬ hk'aw lo taˆ-e htaˇ awˬ hoꞈ ha pa ve, oˇ kaˬ lo Eˇliˇyaꞈ kaꞈ Moˉseˍ kaꞈ tawˆ la ve, Peˍtruˆ awˬ hk'e leh Eˇliˇyaꞈ awˬ pon aˉ po k'o teˇ maˬ, Moˉseˍ awˬ pon aˉ po k'o teˇ maˬ, nawˬ awˬ pon teˇ maˬ te-a k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ nawˬ tu piˇ leh, hk'aw hawˉ lo k'awꞈ yaꞈ la htaˇ, hk'aw hawˉ lo pawꞈ hpeuˆ leh naˬ chehˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ gu na-e maˇ g'a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ sha chehˇ daꞈ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ chehˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ maˇ yaꞈ leh mvuhˇ naw hk'aw jaw hk'oˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve Eˇliˇyaꞈ leh Moˉseˍ geh teˇ geh hk'aw hk'oˆ lo awˬ hoꞈ ha pa leh chehˇ-a kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yawˇ awˬ pon ceh hpehꞈ ve, yawˇ awˬ pon yawˇ a shaꞈ maˇ teꞈ. Hk'aw hawˉ lo chaw naˬ ve gawˬ ve, chaw tuꞈ ve hkanˍ ve, chaw neˇ geh ve, chaw ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, oˇ ve awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ awˬ pon yawˇ maˇ dawˇ nyi leh, chaw yaˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 58 awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve, heh hpuiˇ awˬ k'oˍ cawˬ ve, ngaˆ awˬ hpui cawˬ ve, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ k'o, yawˇ awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ loˍ. Chehˇ kuiˬ awˬ pon yawˇ maˇ dawˇ nyi, yawˇ chehˇ kuiˬ ca yaˇ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve shu awˬ pon ceh tiˉ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve. K'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, teˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ cawˇ le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi ve aꞈ yawˇ piˇ, shu awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ maˇ oˉ nawˬ nehˆ hk'aw keu leh dawˇ nyi piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ g'a caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kaꞈ g'a caˇ chehˇ-aw leh naˍ, nawˬ chehˇ daꞈ ve yehˬ daꞈ g'a chehˇ htaˇ yawˇ awˬ pon chehˇ kuiˬ yehˬ kuiˬ aˉ cawˬ leh naˍ, nawˬ awˬ pon teˇ ceuˬ le le daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ chehˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma tuꞈ hkanˍ chehˇ naˍ, shu awˬ pon teˇ nyi le le nawˬ oˉ nawˬ nehˆ hk'aw dawˇ nyi leh daꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ te piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'a kaˇ jaw ve India mvuhˇmiˬ ve Gandhi meh ve chaw teˇ g'aˇ, aˬ miˍ lawˬ hk'oˆ hui taˆ-e ve teˇ yanˇ hkuiˉ nuˆ teˇ paˉ chi ce-a ve yoˬ. G'aꞈ yuˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ yaꞈ leh k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'o, aˬ miˍ lawˬ maˇ mi-o ve pa taw, tcuhˉ-a ve hkuiˉ nuˆ teˇ paˉ yuˬ leh oˇ k'ehˆ ce-a ve teˇ paˉ paˇ lo baˬ teh piˇ ve ceˇ. Htaꞈ ma pa taw chi hk'e te ve le k'oˆ k'o, oˇ hkuiˉ nuˆ teˇ paˉ g'awˆ g'a paˍ kaꞈ teˇ paˉ tiˉ k'o tcuhˉ maˇ g'a, ngaˬ kaꞈ ngaˬ teˇ paˉ tiˉ k'o tcuhˉ maˇ g'a. Chi pa taw oˇ baˬ peu piˇ-a k'o, oˇ g'awˆ g'a paˍ teˇ g'aˇ hkuiˉ nuˆ nyiˇ paˉ hpehꞈ leh yawˇ tcuhˉ g'a ve, ngaˬ maˇ g'a tcuhˉ kaꞈ yawˇ g'a tcuhˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn chi teˇ maˬ kaꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ paˍ yehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ hpeuˆ ehˉ hawˉ kuiˬ lo laˬ ve ceˇ. Hpeuˆ yehˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ nyi leh daꞈ teˇ hkeh teˇ hkeh hk'aˬ ma le k'oˆ leh, na nyi na nyi peuˬ leh awˬ leh meuˇ awˬ ceˬ k'awꞈ zaꞈ ve teˇ hkeh na nyi, oˇ teˇ hkeh hk'aˬ ma le k'oˆ ve, oˇ teˇ hkeh taˇ vuiˬ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ hkeh hkui sheh maˇ hk'eu ve pa taw, nawˬ geh teˇ geh liꞈ guiˇ maˇ g'a k'oˆ ve, taˇ vuiˬ k'oˆ ve. Ngaˬ vuiˬ-a k'oˆ ve, nawˬ taˇ vuiˬ, a hk'e le piˇ laˇ k'oˆ ve, nawˬ heuˆ gaˇ k'o, ngaˬ a hk'e le maˇ heuˆ, ngaˬ vuiˬ-a k'oˆ ve, yawˇ awˬ hpfuhˇ yawˇ cawˬ k'oˆ ve, yaˇ ehˉ chi. Htoꞈ ma pa taw nawˬ chi hk'e ceh ceh heuˆ gaˇ ve le k'o, ngaˬ kaꞈ yawˇ hk'e le hkui sheh teˇ paˉ maˇ hk'eu ve. Ngaˬ hkui sheh maˇ hk'eu ve pa taw, hpeuˆ yehˉ chi hkui sheh teˇ paˉ maˇ hk'eu maˇ daꞈ ve kaꞈ ngaˬ yawˇ htaꞈ ha k'aˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hpeuˆ yehˉ oˇ teˇ hkeh htaꞈ vuiˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon g'a caˇ tuˬ, g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, ngaˬ hui hpehꞈ sha tuˬ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ g'a caˇ tuˬ, g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, hpehꞈ sha tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nyi piˇ g'a-oˬ laˇ? Maˇ maˇ chaw chi ma ma awˬ pon ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi piˇ g'a kaꞈ, dawˇ nyi piˇ g'a ve teˇ g'aˇ cawˬ k'o, oˇ teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ ve dawˇ haˍ kuiˬ hk'aw ponˬ k'ai g'a ve yoˬ. Nawˬ maˇ dawˇ nyi piˇ k'o maˇ ponˬ g'a. Chi pa taw nawˬ maˇ dawˇ nyi piˇ k'o chaw teˇ g'aˇ lehˬ tuꞈ hkanˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ dawˇ nyi piˇ k'o chaw teˇ g'aˇ lehˬ tuꞈ hkanˍ kuiˬ hk'aw ponˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, oˉ nawˬ nehˆ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ve awˬ lawn dawˇ nyi piˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve awˬ lawn yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ ve awˬ lawn yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon teˇ yawˇ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon teˇ dawˇ nyi leh te laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve hk'a shuˍ, haꞈ lu diˬ jaˇ ve shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ teˇ maˬ yaꞈ nyi nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, nawˬ htaꞈ pa taw chaw teˇ g'aˇ lehˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw chaw teˇ g'aˇ awˬ bon g'a tuˬ, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ dawˇ nyi leh te piˇ g'a ve hk'e te piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ haˉ maˇ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh ponˬ laˇ ve hk'e, a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, piˇ laˇ ve awˬ yanˇ naˍ liꞈ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi ve maˇ heˆ leh, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ dawˇ nyi puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ g'a veu g'a deh tuˬ, ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui sha tuˬ tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw chaw teˇ g'aˇ g'aˇ loˍ chehˇ ve ca cawˬ k'o, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon dawˇ nyi ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chaw yaˇ awˬ pon dawˇ nyi hk'e, ngaˬ hui htawˇ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ pon dawˇ nyi leh, teˇ ceuˬ ceuˬ te piˇ g'a tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui te piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ laˇ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ hiˆ nawˬ laˇ, ngaˬ hui ve laꞈ sheh htaꞈ che peu g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve oˇ ve hk'a shuˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'a te ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve hk'a shuˍ, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ bon shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ biˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ k'aw toˇ chehˇ yiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ teuꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shiˍ fuˉ ku nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ yaꞈ nyi teˇ nyi piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ga laˇ ve hk'a shuˍ, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, awˬ g'euˆ cawˬ ve teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. teˇ pawˆ